район китапханаһында халык ара туган тел көненә арналган «Теле бардың, иле бар» исемле китап күргәзмәһе оештырылды. Дөньяла халыктың рухи хазинаһы, милләттең тере яне, йөрәк тибеше булган бер булмышы бар. Ул тел. Тел халыктың иң газиз бүләге, яшәү, аралашу рәвеше. Теле барның иле бар, иле барның көне бар, ди сәсәндәр. Туган тел. Кеше тәү мәртәбә ошо телдә әсәй, атай һүзләрен әйтә. Туган теле аркаһында ул үз халкының күңел хазинаһын, илаһи йырҙарын, мөғжизәле әкиәттәрен, тәрән аҡыллы мәҡәл әйтемдәрен, серле йомаҡтарын белеү бәхетенә ирешә. Булһын мул шағир, яҙыусы, йырсы, ҡурайсы, йыраусы, сәсән, ғалим, һәммәһе лә үҙ теленә битараф булмаған. Телен данлап ҡәләм оҫталары шиғырҙар ижад иткән, ҡобайырҙар әйткән, эпос, бәйет, легендалар бәйән иткән, мәҡәл, йомаҡтар ҡуйған һәм уны яҡлап, һаҡлап, китаптар сығарған. Тел, ул халыҡтың тормош тәжрибәһен, аҡылын, хыялын үҙенә йыйған алтын хазина, тип әйткән ғалим Ғайса Хөсәйенов. Телдең халыҡ тарихы, уның мәҙәниәте, рухы һәм донъяға ҡарашы, телдең халыҡты халыҡ итеүҙә, кешене шәхес итеп формалаштырыуҙа, уның белем һәм тәрбиә ҡоралы булыуы хаҡында арҙаҡлы әҙиптәребеҙ Мифтахетдин Аҡмулла, Шәйехзада Бабич, Мостай Кәрим, Зәйнәб Биишева, Баязит Бикбай, Рәми Ғарипов, Ғайса Хөсәйенов, Раул Бикбаев, Ҡәҙим Аралбай һәм башҡа ҡәләм оҫтаралары илһамланып ижад иткәндәр. Һәр халыҡтың хазинаһы, моңло йәткәре ул тел, әсә теле. Туған телен ҡәҙер иткән халыҡ хөрмәтле була. Үҙ телебеҙгә бер ҡасанда битараф булмайыҡ, һаҡлайыҡ, иркен аралашайыҡ, телебеҙҙе үҫтереүгә бар көсөбөҙҙө һалайыҡ. Ата-бабаларыбыҙҙың изге аманаты, башҡорт телен киләһе быуынға еткереү һәр кемдең изге бурысы икәнлеген бер ҡасан да онотмайыҡ.